Banja la a Mutharika komanso chipani cha DPP chamukana munthu amene wavumbuluka ndi kumalankhula kuti iye ndi mchimwene wake wa Peter wa Mutharika. Mwaziziwa? Koma ungoti chifukwa wina wampeza ndi ka mistake pang'ono kapena wamuna kusauka, ndikuti, "I don't want to see him, azinditalikira," zimavuta, sizimanka patali. Langa zina ndi Sammavita, tiyeni tikhale limodzi. Koma ndikuwuzeni kuti nthawi zambiri tikamakhala m'moyo pamatha kuvumbuluka munthu wina wake ndikumanena kuti ndi m'bale wako. Mwina anthu apambali kumasusa, koma agogo wako nkumaziwa ndithu kuti komatu apa chibale chilipo, koma mwina usafuna kuyankhula kanthu. Ndalankhula izizi chifukwa chakuti chipani cha Democratic Progressive, DPP, chaulula munthu wina waboza amene akumanena kuti iyeyo ndi wa banja la a Mutharika. Munthuyo amene dzina lake ndi Samuel Tom Mutharika, iyeyo ndi bambo wa zaka zakubadwa zokwana 60, wakhala akulengeza kuti iyeyo ndi mchimwene wa malemu mtsogoleri amene anakhalapo dziko lino, Dr Bingu wa Mutharika, komanso mtsogoleri wa dziko la Malawi wakale amene ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Malingana ndi chikalata chimene chipani cha DPP chatulusa, a Samuel Tom Mutharika alibe ubale wina uliwonse ndi banja la a Mutharika ndipo akhala akupususa ena ndi cholinga chongofuna mwayi pandale. Chipani cha DPP chazuzula chipani cha Malawi Congress, MCP, kamba kakugwiritsa ntchito dzina la Mutharika pofuna kupindulira ndale, chifukwa DPP ikukhulupirira kuti munthuyo watumidwa ndi chipani cha MCP. "Tikupempha bambo Tom kuti asiye kuzionesera ngati ambanja la a Mutharika," anatero nso anatero mneneri wa chipani cha DPP, a Shadrack Namalomba. Chipani cha DPP chazuzulanso chipani cha MCP kuti chikugwiritsa ntchito chinyengo pofuna kupezerapo mwayi pandale zina la a Mutharika, ndipo iwo anayankhula kuti palibe chinyengo chochuluka chimene chingapulumutse chipani chimene chatsika kale mphamvu, adatero Shadrack Namalomba. Iyeyo anapitiriza kuti ngakhale atachitidwa nkhanza, purezidenti wathu Professor Arthur Peter Mutharika azapambana pa chisankho cha Septemba mchaka cha 2025 ndi kutsogolera dziko lathu kuti lizakhale dziko labwino kusogoloko, anatero Namalomba. Ndithu izitu zikuchitika pamene m'Malawi muli mkangano pandale, pamene zipani za MCP ndi DPP zili pa nkhondo yolankhulana m'mawu achinyozo. Kaswiri pa maulamuliro abwino, kapena kuti good governance, aneneratu kuti nthawi ya kampeni isanafike ya zisankho za mu Septemba mchaka cha 2025, pakhala chipwirikiti pandale ku Malawi. Ku banja la a Mutharika kwakhala kukutuluka anthu ambiri komanso anthu osiyanasiyana amene amabwera poyera ndi kuzayankhula kuti iwowo ali related ndi Peter wa Mutharika, koma Peter Mutharika amakana. Izizi zikuchulukira mzaka zino. Poyankhula ndi MBC, a Samuel Tom Mutharika anayankhula kuti kangapo konse akhala akupita ku Page House koma amabwezedwa pa gate, kuyankhula kuti big man sakufuna kuyankhulana nawo munthu amene akuzitchula kuti ndi mng'ono wawoyi. Koma inuyo maganizo anu mukutipo bwanji? Kodi zingakhale zakuti a Mutharika amene anabereka a Peter wa Mutharika analibe mbewu pena pake, kapena amayenera kuti mkuluyo apasidwe mwayi ofotokoza kwenikweni, ndipo pakuyeneka kuti paonekedwe bwinobwino kuti ndi chifukwa chani mkuluyi akukanidwa? Langa dzina ndi Sammavita, ndikhala ndikumakamba, ndikhala ndikuyisatira nkhani bwinobwino kuti isakuphonyeni. Ndipemphe kuti muchite subscribe.